Potima dosata di adopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogona suhatu dosan. Sitopana sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Naro dohami tu jolom manupoti dosanami, akan nanghula hami marhitesian pangalosion nami di patikmu. Ima marhites yan tubu-tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakatayo nami na soture, rodi pangoloy nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar soso bagi dohami nuaeng alani i. Asi maroham dihami ale debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh matondi porbadia turohan nami be. Asa tarbahen hami mangulai ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda. Na pinar baga-bagam di akan porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo Tuhan sesaani dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata, jala dang dibalason tu hita hombar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tabege mahatani debata turpuk ni ari mingguon, imas yan 5 Musa onom, ayat sada sahatu ayat sia. Alai ondo tona aturan dohot uhum, akan naung tino nahoni Jahoba debata munai, poda honoton tuhamu, asa ulah honon muna ditano si soluhon munai, dung taripar hamu disi. Asa marhabiaran tu ho tu Jahoba debatam jala diradoti ho saluhut aturana dohot tonana. Akan naung hutonahon tuho, songoni ho nang anakmu, nang pahopum saleleng ho mangolu, asatung hupaganjang umurmu. Atong tangihon mai ale Israel, jala rikoti mangulahon akai, asa marhasonangan ho, jala asalam torop situtuhamu, songon naung pinor baga-baga ni Jahoba debata ni aka opum tuho, di tano habaoran ni susu dohot situak ni loba. Tangihon ma ale Israel,
anggo Jahoba debata tai, Jahoba sasadasado. Jala ikon haholonganmu Jahoba debatam sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gogong. Jala ikon parate ateon hononmu luhut hataon, akana hutonahon tuho sadarion. Jala ikon gogoonmu mangajarhon akai tu aka anakmu, jala taringotanmu akai. Molo hundul-hundul ho di bagasan jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang laho modompeho, nang dung hehe muse. Jala ikon rahutononmu akai bahen partinandaan di atas tanganmu, jala bahen parningotan di holang-holang ni matam. Jala ikon suratononmu akai tu tohang ni jabum, dohot tu pangumbanganmu. Ima sahatna, martuado akana tumangihon hatani debata, jala naum peopsa. Amin. Tidakon maha porseaon tai, songo nahina tindakoni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogon suatu dosan. Salam untuk kita semua. Tabegema titing namasa di huriata di bagasa sadarion do nalau si hobasan di huriata di bagasa saminggon. Nama minggu ke-23 dung Trinitatis. Topik maka holongi Tuhan debata dohot dongan jolma. Mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia. Persembahan
Persembahan minggu hari ini 3 November 2024 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk Huria, pembangunan dan kantor pusat. Amplop khusus dana pendukung program dan anggaran 2024. Persembahan bulanan dan pelian tahun 2024. Sehubungan sudah memasuki bulan November 2024, maka kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan pelian tahun 2024. Untuk informasi lengkap dapat menghubungi Bendahara Huria, Sintua Edita Pasaribu Boru Gultom. Penjualan PIN tahun Oikumene Inklusif 2024. HKBP Distrik 18 Jabal Tendi menjual PIN tahun Oikumene Inklusif 2024 dengan harga 100.000 per pieces. Bagi jemaat yang berminat untuk membelinya dapat menghubungi Pendeta Erhan Nababan. Ibadah penghiburan. Pada hari Minggu 10 November 2024, setelah ibadah pukul 10, bertempat di gereja akan dilayankan ibadah penghiburan bagi keluarga CHP Dolok Saribu, Morina Boru Silitonga, Komplek Permata Indah, Blok A9, Cisaranten, Kulon, Arca Manik. Jemaat Sektor 12 RAAP atas meninggalnya Nyonya Longgana Silitonga, Boru Nababan, ibu dari Inang, Morina Dolok Saribu, Boru Silitonga, beberapa waktu lalu di Pematang Siantar. Seluruh jemaat Sektor 12 RAAP diundang untuk mengikutinya. Pertanyaan sektor. Yang pertama, Sektor Dago, Jumat 8 November 2024, pukul 19 WIB, nama Jabui keluarga M. Sinaga, Boru Huta Barat, bertempat di gereja. Yang kedua, Sari Jadi, Jumat 8 November 2024, pukul 19 WIB, nama Jabui keluarga H. Marbun, Boru Simbolon, Jalan Alam Asri Lestari nomor 2B, Ciawi Tali, Cimahi. Yang ketiga, Cipaganti dan alumni. Hari Senin 11 November 2024 pukul 18 WIB. Nama Jabui keluarga Situa S. Simangunsong, Boru Naiborhu, bertempat di gereja. Yang keenam, bakti sosial Paduan Suara Glorius. Hari ini Minggu 3 November 2024, berangkat dari gereja pukul 10 WIB, bertempat di Yayasan Rumah Pemulihan Pertama Noah, Jalan Karya Bakti, Kampung Jalan Pasir Kiara, Cipageran, Cimahi Utara. Paduan Suara Glorius bersama dengan Diakoni Sosial akan melaksanakan kegiatan bakti sosial. Seluruh anggota Paduan Suara Glorius dan Diakoni Sosial diundang untuk mengikutinya. Yang ketujuh, berita Dewan Koinonia, Sekolah Minggu Latihan. Latihan Natal Sekolah Minggu akan dilaksanakan setiap hari Sabtu dan Minggu. Latihan Natal hari Sabtu dilaksanakan pukul 11 WIB untuk band anak sekolah minggu. Pukul 14.30 WIB untuk Paduan Suara Anak Sekolah Minggu. Pukul 15 WIB untuk drama Natal Anak Sekolah Minggu. Tarian Candlelight dan tarian Tortor. Latihan hari Minggu dilaksanakan setelah aktivitas kelas. Seluruh anak sekolah minggu diminta untuk mengikuti latihan tersebut. Seksi Paropuan. Kunjungan gerejawi Inahana. Hari ini Minggu 3 November 2024, pukul 10 WIB, Inahana HKBP Bandung Reformanda melakukan kunjungan gerejawi ke HKBP Lembang. Penyuluhan kesehatan pada hari Rabu
6 November 2024 pukul 15.30 WIB, Seksi Perempuan dan Seksi Kesehatan HKBP Bandung Reformanda bekerjasama dengan Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia akan melaksanakan kegiatan penyuluhan kesehatan mengenai penyakit kanker, pemeriksaan pap smear, dan gula darah gratis. Seluruh anggota seksi perempuan diundang untuk mengikutinya. Pendaftaran dan informasi dapat dilihat di depan pos kesehatan HKBP Bandung Reformanda atau bisa menghubungi Nyonya Leni Borusipayung dan Nyonya Sintua Grace Borupakpahan. Yang kedelapan, berita Dewan Diakoni. Pada hari ini 10 November, pada hari Minggu 10 November 2024 mulai pukul 8 sampai pukul 10 bertempat di konsistori gereja, Seksi Diakoni Sosial bekerjasama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Syarat mengikuti donor darah adalah pastikan sehat dan cukup tidur, tidak mengkonsumsi obat-obatan 3 hari sebelum donor, tidak minum vitamin C dosis tinggi 3 hari sebelum donor, dan minimal 61 hari sejak donor terakhir. Bagi jemaat yang ingin mendonorkan darah, dapat menghubungi Nyonya Tiurma Tobing Borusipahutar. Sinode Godang HKBP pada hari Senin sampai Minggu 2 sampai 8 November 2024 bertempat di Auditorium HKBP Seminarium Sipaholon, Tapanuli Utara, sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. Setelah amandemen 4, maka HKBP akan mengakhiri periode kepemimpinan tahun 2020 sampai 2024 dan memasuki periode kepemimpinan tahun 2024 sampai 2028. Untuk itu, HKBP akan menyelenggarakan Sinode Godang ke-67. Pendeta Burhan Sianturi dan Sintua Nyonya Yesida Butar Borusinaga akan mengikuti kegiatan Sinode Godang tersebut. Mari kita doakan agar Sinode Godang berjalan dengan baik. Setelah pembacaan warta jemaat akan dibacakan surat undangan Sinode Godang. Panitia Natal Umum 2024 dan Tahun Baru 2025 HKBP Bandung Reformanda. Penasehat Pendeta Burhan Sianturi STH, Pendeta Erhan Nababan STH, Parhalado HKBP Bandung Reformanda. Ketua Pelaksana Situa Nyonya Yesida Butar Borusinaga, Sekretaris C ST RHA Marbun, Bendahara Sintua Natalina Borusialoho, Seksi Acara Sintua M Sitanggang, dan untuk sesi yang lainnya sudah tertera di tempat kita, ya, di berita warta jemaat kita yang di-share nanti di grup sektor masing-masing. Jadwal rapat yang pertama, rapat evaluasi program anggaran 2024, waktu pelaksanaan Sabtu 16 November 2024 pukul 10. Seluruh seksi dan dewan diharapkan telah menyampaikan laporan program dan anggaran 2024 Januari-Desember paling lambat 14 November 2024. Batas pengumpulan laporan kegiatan dan anggaran dari dewan dan seksi. Waktu pelaksanaan Sabtu 23 November 2024. Rapat penyusunan program dan anggaran 2025, Sabtu 30 November 2024 pukul 10. Rapat Parhalado untuk program dan anggaran 2025, Selasa 17 Desember 2024 pukul 17.30 WIB, Parhalado dan Pendeta. Cuti Pendeta mulai tanggal 2 sampai 12 November 2024
Pendeta Erhan Nababan sebagai pendeta fungsionaris akan mengambil cuti tahunan. Reformanda besar, bersih, sehat, rapi. Pada hari Sabtu 23 November 2024 dilaksanakan oleh Paduan Suara Glorius dan Ina Kamis akan dilaksanakan kegiatan Reformanda bersih, sehat, dan rapi. Ucapan selamat ulang tahun. Para halado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 28 Oktober sampai 3 November 2024. Bagi para jemaat yang berulang tahun, kami undang bangkit untuk berdiri. Ada Bapak Ibu? Baik, terima kasih. Mungkin yang berulang tahun sudah masuk di gereja pagi. Dan untuk firman Tuhan bagi yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 107 ayat 1. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasannya untuk selama-lamanya kasih setianya. Haleluya. Keuangan. Total penerimaan keseluruhan 27.373.571 rupiah. Penerimaan huriah 9.419.875 rupiah. Sentralisasi 10.380.125.000 rupiah. Pembangunan 2.023.271 rupiah. Lain-lain 5.550.000 rupiah. Terakhir akan saya bacakan undangan dari HKBP PA Raja. Tarutung 31 Oktober 2024. Nomor 1345 garis miring L16 garis miring 10 garis miring 2024. Hal undangan Sinode Godang. Lampiran draft rundown Sinode Godang ke-67 HKBP. Kepada yang terhormat peserta Sinode Godang ke-67 HKBP, Preses HKBP Distrik 1 32 di tempat. Salam dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Raja Gereja. Kita patut bersyukur atas kasih karunia dan pernyataan Allah Tritunggal yang senantiasa menyertai HKBP dalam melaksanakan tritugas panggilan gereja. Mengembangkan pelayanan koinonia, marturia, dan diakonia di dalam semangat pemberdayaan, kesehatian, profesionalisme dalam pelayanan serta oikumene inklusif di atas jemaat, resort, distrik, dan pusat. Sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002, setelah amandemen 4, maka HKBP akan mengakhiri periode kepemimpinan tahun 2020 sampai 2024 dan memasuki periode kepemimpinan tahun 2024 sampai 2028. Untuk itu, HKBP akan menyelenggarakan Sinode Godang ke-67 HKBP dengan agenda perioderisasi di bawah terang tema supaya kamu dibarui dalam roh dari pikiranmu, Efesus 4 ayat 23, dan subtema dalam kasih Kristus dan persekutuan roh. HKBP membarui janji, karakter, kultur, dan kemampuan pelayan, warga, dan institusinya melaksanakan tugas panggilan Allah. Oleh karena itu, saya Eporus HKBP mengundang Ibu, Bapak, Saudara-saudari untuk berkenan mengikuti Sinode Godang tersebut yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin sampai Minggu 28 sampai 8 Desember
2024. Tempat Auditorium HKBP Seminarium Sipaholon Tapanuli Utara. Mari tetap berdoa agar kiranya Tuhan selalu menyertai kita di sepanjang proses berlangsungnya Sinode Godang ke-67 HKBP. Demi kemuliaan nama Tuhan dan sukacita bagi seluruh jemaat dan pelayanan HKBP. Demikian undangan ini disampaikan, kiranya seluruh peserta Sinode Godang HKBP senantiasa dalam lindungan Tuhan. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Mari kita doakan utusan dari gereja kita yang mengikuti Sinode Godang, Amang Pendeta serta Sintua Yesinaga dapat mengikutinya dengan baik dan penuh sukacita. Biarlah kiranya kita bawa dalam doa, sinode kita berjalan dengan baik dan lancar hingga akan memilih pemimpin-pemimpin kita yang takut akan Tuhan. Terima kasih. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiramuna, diwagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. May mga tersong naliling ibadang ro ate. Alani pinasahap masalinay. Horas madihita sudena. Hatani debata turpuk jamita di minggu tasadarion di minggu pa-27 dung Trinitatis tersurat di Evangelium ni si Markus biddu 12 ayat 22 sahat rodi ayat 34 songnon ma didok disi na dibegi si boto surat sahala do nasida nama sielusani gabe Roma ibana jumonok dung ditadda dengan ni alus ni Yesus disukum maibana dia do patik na umangat sian patiki sudena dia rusi Yesus maibana di dogma odo patik na umangat tangi homma ali Israel Tuhan sasada sado Tuhat debatatay. Jala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa atetem, sian nasa hosam, sian nasa roham, doho sian nasa gugum. Ya patik paiduana oddo. Haholongammu do dongammi songodirim. Patik na umangat sian na duay dangadong. Jadi didok si boto suratima tu ibana. Tikos didok ko guru.
hobar tu hasitongan. Sada du debata jala dang adong na asing dukon ni ibana. Maka holongi ibana sian nasa ate-ate, sian nasa roha, dohot sian nasa gugu, huhut maka holongi dongan songon diri niba. Umangat dui sia saluhut akapelean situtungon doho pelean na asing. Dung dibegi Yesus patas na maralus ninna mamadok ibana. Daksa dia dauho sian harajaun ni debata. Holat nii dang adongbe na humroha pasukun sukun ibana. Ido sahatna. Makadungan sa porsyaon di bagasan kuarni Tuhan ta Yesus terpukta sadariong mengajari hita doho paingotok kita musee asa sitong makanguluhon dohot mangulahon haholongon. Si paingot dohot podaon marhadumuad doi tu topik ni mingguta songon najinahan ni situat tanakin topik ni mingguta sadarion ima maka holongi debata dohot dongat jolma. Totuha makadungan marhite-hite topik ni mingguta dohot hata ni debata sadarion naing ma sitok kita mangulahon haholongoni. Alani rikot atusata ahadui haholongani. Au sugari suku kita na pungudi son narotu bagas garijon. Mangihutok kamu ahado haholongon. Sering do hita makatai taringot tuholong dangi ale sugari disukum maju hita. Mangihutok kamu ahado haholongon, ahado holongi. Hadong do hita na barani madokon oddo holongini na. Alai sian alus na jutjut binigi jala alus ta jutjut hamu kadungan torop do hita mangatusi holong ni rohai songona tarsurat di sada Korintus bidu 10 ayat 4 do onomi odo jutjut tabain pengertian di holong dia mai di dok di sada Korintus 10 ayat 4 do ayat onom nalabas do ha holongoni jala nasorta dang namangiburu haholongoni dang natenga jala dang dipaburnang-burnang dirina marade situtudo haholongoni dang naahut dangolo pangarimason dang dipajujur-jujur najahat dang lasrohana mida hageduhon alai to tongdo di halasson hasit tongani. Ido jut pemahamatta taringot tuholong. Nalabas, dang tengah, dang paburnang-burnang diri, dang dipajujur-jujur hajahatun, dang diulahon hageduhon, jala di halasson hasit tongan. Alaya sugari tapamanat mahamak kadungan. Nanidok ni Apostel Paulus di sada Korintus 10 ido haholongoni mulo bagas tatusi jala tapat taselidiki manang tapamanat hamak kadungan nanidok na di sada Korintus bidu 10 adalah sifat pangalahoni holongi doi. Jadi nata dapet kita di sada Korintus 10 adalah sifat pangalaho ni holong dia may labas do haholongoni sortado haholongoni dang mangiburu haholongoni dang tenga haholongoni dang ahut haholongoni jala dangolo pangari masod do nasing alai deng dohonok ku hamakadungan. Apa yang kita dapati dalam 1 Korintus 13 itu adalah sifat dari kasih itu. Atong bolo sungoni hama kadongan ado hahulunguni. Molo na di sada Korintus 10 tului hanya sebatas sifat pangalahuni holong nuaing
Atung bolosongoni paditanami mungkin nittama ahadu haholongoni. Moloholan sebatas sifat do HP di sada Korintus 10 Nuaing ta coba majolo sude majolo hitam majaha sada Johannes opat. Sada Johannes opat. Asa taralusi ahado haholongoni. Sada Johannes opat ayat 8. Dohot ayat 10. Asa takas taboto hamak kadugan. Unang salah hita. Saya tahatai taringot tu holong HP holam pangalahon ni holong do manang sifat ni holong. Alai ahado ha holong oni. Tajaha majolo sada Johannes opat ayat 8. Rap mahita majaha. Halak naso marholong ni roha ido naso tumadda debata. Ai ha holongo do debata. Nunga molusong ni ahado. Ahado haholongon. Debatado haholongon. Atong molusong ni sada Korintus 10 itu hanya sifat. Sifat ni holong laus ido sifat ni debata. Ayat 10 majolo tatahat. Ayat 10 Nunga tatadda jala tahaporsiai holong ni rohani debata di hita. Debatado haholongoni jala halak namian di bagasan haholongon ido namian di bagasan debata jala debata di bagasan ibana. Ngatakas biha makadungan? Apa itu kasih? Kasih itu adalah Allah. Atong molosoni molo tataringoti taringot tu holong manaringoti aha mahita. Manaringoti aha hita. Jadi molo taringoti hamu hape tak na saliling naut taringot tu holong manaringoti debatado. Hita mamering. Alani hurang sitong do hita manaringoti taringot tu holong alai dang marhahonaan tu hadirion ni debata. Jala molo tataringoti holong alai dang adong hahonaan na tu debata. Holan na pabuah-buahon dohok na manaringoti akan atabahed do hita disi. Alanima di minggu sadarion berarti nungata kasbe. Molo makatai hita taringot tu holong berarti manaringoti debata. Suku-suku sonari adong do di bagasak kamu holong. Adong do di bagasak kamu holong. Atong di bagasak kita mah debata. Nuaing adong do di bagasak kita debata. Sudedo hita parholong ni roha. Halani mahamak kadungan tung takas do pangalaho ni holong ido pangalaho ni debata molo hudok ahu parholong ni roha di bagasa diriku debata songon nanido ni sada Korintus 10 iko patar di bagasa dirita dang mangiburu dang pangarimasong alai saya marpikiran na positif na dumenggan alani buasa rikot atusat tataringot tu holongi. Ido na nang rikot di hita. Unakulat tadok bahwa Allah itu adalah kasih. Tetapi yang sebenarnya yang mau dinyatakan jika kita mengenal kasih itu adalah Allah. Allah ni buasa ikor rikot atusat tahaholongoni di bagasang ngulutta. Odo na rubikut di rohakku. Na para jolo mula tataringot tu holong ala haholongonido patuduhon papatarhon hadiriota hina argani hajol mauta. Mula tadok bahwa diri saya ini punya nilai, punya harga, berarti saya harus punya kasih. Didok di sada Korintus 10 ayat sada rodi ayat 7
didok songonon tuksura huhatahon akka parhataan ni jolma nang hata ni suru-suruan anggo so parholong ni roha au songon hangsa nama kulik-kuling duau jala songon ogung nama ruolo. Pada kita, jika saya mengatakan bahwa saya punya kasih, tetapi tidak kenyataan, tidak ada nilainya dan yang saya tunjukkan, saya sarupa ma'au dohot ogung nama ruolul. Tangi dopi hama kadungan, jala tuk sura panurirangu diau, huboto hasimoon sasudena, disadok parbinotoan alai tungsura parhapor siau sisu tuau jala terpaucat ahu doluk doson siswada doahu anggo so parholong niroha. Jika kamu mengatakan bahwa kamu punya iman, tetapi jika tidak punya kasih, kalau nama katahud duhita himata bereng hama kadungan molo dihita haholongun berarti kita punya nilai dan kita punya harga diri di adupan di debata dohot di adupan di jolma. Imana parjolo hamak kadungan. Alani buasa rikot atu satta haholongoni ala di baga sangulutta haholongoni patuduhon ise hita. Haholongoni do patuduhon siapa kita? Molo sadoka holong niroha di hita, kita tidak tahu siapa kita. Nakin disikat nipatik na jenahani inang situa tung takasdui. Siapakah kita ini? Hatani Yesus madokon apalasia nolma tadauni saluhut halak kamu sisiaku molo masih haholonga kamu. Molo masih haholonga kita HP ahama taridana. Isa mahita sisian ni tuhatai. Alai molo so masih haholong kita ahama taridana ahama na niro na disi sisian itu hatta do behita atuk sisian dise ima asal maho madokon asal mo madokon sisian disi bodis maho molo so ma si haholongan alai molo masih haholonga kita ima patuduhon na sisian ni tu hatta hita. Napatuluhon hama kadongan buasa rikot atu satta haholongoni di baga sanguluta ala haholongonodo si buanota sahat ro di ujung ninguluta sahat ro di surgo hasonangani tarung na asing kasih itulah yang kita bawa sampai ke sorga arta buanota doi tinggal doi parbinoto at tinggal doi hasangapon tinggal doi atong ahado natabuan haholongon ido tiketa tuhanguluan si saliling ni lilingna ido banna dido apostol Paulus di ujung ni bidu 10 tului ayat 10 tului dido asa tolu donahot ima haporseaun pakirimon dohot haholongon alai haholongon do na ubalgai puasa di dok haholongon do na ubalga haporseaun tinggal pakirimo pe tinggal tetapi kasih kita bawa sampai ke surga makanya itulah yang paling besar naparpudi haholongon puasa rikot hita mangatusi haholongoni ala haholongonido pataridahon hatangun kedewasaan daripada iman kita kedewasaan ni hajol mota mulu so parholong ni roha hita bereng ma kada dana mahita nang pe opung-opung mulu so parholong ni roha do berarti atang dopi dang magudang dopi di bagasan hapursiona alani mahambak kadongan nunga luar biasa tabereng artini haholongoni jalamulo natagwari na kimma pakorhon ni haholongoni di bagasan sudi ngolutta nuaing ahama siula honotta ahama sipatu pauta na parjolo bahemma haholongoni gabe rahut ni nasudenggan
bahen ma haholongan ni rahut mengikat segalanya. Hari dok di Kolose 3 ayat 14. Alai digijang di saluhut nai ima haholongon ni rohai. Ai ido rahut ni nasa hari pason. Dangarong na asing. Dak kebeng, dang hamoraon, dang hagabion. Alayahado, namang ihoti hita. Holong ni roha. Nabadua kon ahama siulahota. Molo dihita haholongon ni rohai. Hataridaan ni haholongon molo tapa jongjong hati goran. Molo nang sitok kita perholong ni roha, tegakkan keadilan. So dia do kita menegakkan keadilan. Unak saya tadok ikon adong mahati goran harus ada keadilan. Pajongjong hati goran ima perjulu. Pasahat tu debata ahana gabe hak ni debata. Pasahat tu debata ahana gabe hak ni debata. Tuhan Yesus madokon jala haholongammu do Tuhan debatam. Sian nasa ate-atem, sian nasa roham, sian nasa gogom. Lapatan dah makadongan. Segala sesuatu yang kita lakukan itu menunjukkan kasih kita kepada Tuhan menjadi kemuliaan dan kebesaran nama Tuhan. Sudedo ngolum de pakeho lau pasangap perdebata manang gabe dia toko tu dirim lahu mangalului hasangapommo. Napadua kon ahamu kadungan. Ahadon lapatan napa jongjong hati goran. Pasahat tu dongammu aha nagabe hak ni dongammu. Tuhan Yesus madokon jala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ati-atem sian nasa roh hosam sian nasa roham doho gugum. Kasihi sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Dihaholongi hodo dirim. Pada tu. Dihaolongi hodo dirim. Ali bahasa si ulah honong bakana sosumak kape. Orang yang mengasihi dirinya pasti dia berbuat sesuatu yang baik terhadap orang lain. Dungina parpudi hamu kadungan ahama. Imam pasahat tu jolma aka aha nagabe hak ni jolma nakin. Alani mahama kadungan asa marlapatan haholongoni di bagasa derita. Aha mapakorhonna. Adong do pakorhon ni holongi, adakah arti dari kasih itu jika kita tunjukkan dalam kehidupan kita? Bereng ma molot taulahon haholongon, taulahon hati gorani. Jupa kita ma hadameon, hademahon, doho hasonangan. Di Yesaya 22 ayat 17 di doksono. Jadi hadameo ma upani hati goran, jala pakorhon di hati goran, hade mahon, dohot hasonangan saliling dililingna. Molo diulahoko haholongoni, pajongjong hati goran, hadameo ma upam, hade mahon ma tiopomu, jala hasonangan saliling dililingna. Jadi mulu saya berbeda hita di jabu. Saya tadok kita masih haholongan. Patuduhon naung lamdaudo haholongoni. Labatan naung lamdau tuhat tay tabay siyang uluta. Jalana parpuri sehari. Upat tahamak kadungan. Molo nian hita. Tapa jongjong haholongoni. Tabay ni digijang ni saluhut. Dohot mahita. Gabi perjabar di hanguluan sisa liling nililingna. Hudul mahita di siamun di debata, jala targuar mahita anak ni debata. Bolo so parholong ni roha hita, doho hita tuban magijang, dang. Hidup bahen na di dok Yesus. Tu nama nukun ibana nakin. Akahala na mangulahon haholongon di dok ibana. Daksa dia dauho sian hara jaun ni dewata. Nomor 8, bahwa kamu sudah masuk dalam kerajaan Allah. Alani mahamak kadungan, trupuk sadarion, paingotok kita. Debatado haholongoni
alani haholongi debatam dohot haholongi dongami docodiri. Alai unakurlah kata deh. Ikut tarida di pabahenan. Amin. Martang yang mahita. Mauliat yang madiho ari Tuhan. Ngadi paingot ho kami. Ngadi patak kasotu kami ahado lapatan ni haholongoni. Hodo haholongoni. Aka pangalaho ni holong. Ido natarida nang di pangalaho ko Tuhan. Mangalehon haluaon. Gabi para siroha. Makasuguhon aka hajahaton. Jala tutong patupahon na lubi dumenggan. Halani Tuhan dung hutiop kami, dung dipakulingi ho kami marhide-hide hatam. Tokin nari mulak mahami sian bagas coromon. Anggiat matarida, ho haholongoni, di bagasan sude gulmit ni ngodunami. Di tonga-tonga di keluarga nami, maradopon akayanakon nami, tu tetangga nami, doh di sude pardalanan ni ngulu nami. Muliate madi hatami Tuhan. Di bagasan kesempatan martangiang mahami Tuhan di Tuhan. Di sude aktivitas program ni huriamon. Pasu-pasu may. Lahu manugihon ruas ni huriam. Gabi masih haholongan. Songon hataridaan ni pajaloon nasida. Pajakonon nasida diho haholongoni imaho. Lausongoni maali Tuhan, diaka namar sahit, homa namar daoni. Pamalum maaka sahit nasida Tuhan, marhite-hite pangubation, ubat dohot si panganon na jinalo nasida. Lausongoni ma Tuhan, akan namar ulang tahun, baik primar ulang tahun kelahiran, nang pardongan saripiope. Molo di lehoko mar ulang tahun nasida Tuhan. Asang giat takas di pakilalahon nasida, di boto nasida. Naikon ho di bagasan sudi perdalanan ninguluna. Asa ho haholongoni mengatur perdalanan ninguluna sida. Lausongoni ma Tuhan hutang yaku kami ma. Huriam di bulan Desember on laho marsinode. Pilit ma Tuhan. Nagabi uluan di tonga-tonga ni huriamon. Disadok HKBP. Akka parholong ni roha. Asa ho Tuhan mian. Disude akka na pinilit mia li Tuhan. Asa patar. Marhite-hite huriam. Gabi hataridaan ni harajaumu. Ala ni holong nasyako. Atok Tuhan. Sahat tuho mahami di bagasan sadarion. Pasu-pasu jalaramoti mahami. Marhite Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen. Mari debahita laus tapasahat ma peliata. Ringgas masih jalangan lawan minggu Tuhani nama dutu siseana ondo mati di hamuna masih halongani. Rohana
Tapasahat mapiliata tutuhatai martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, sileho-leho nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian nanileho mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaum mu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim, asalam mutada hami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut ma lomoniroham di Banua Tongaon, sogon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu syatu hatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana marnida ho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Horas marita sulinya. Horas.